Halo. Siang hari ini kita berada di Pura Puncak Mundi. Niki hari Kamis, ya. Kamis 29 Juni 2017. Kita rombongan keluarga saking Griya Lasika Sangeh tangkil ke Pura Puncak Mundi. Pura Puncak Mundi niki masuk ke pura. Niki wénten perantenan, nggih, perantenan ring jaba. Di kanan, di kiri wénten gedong. Kita langsung masuk ke Pura Puncak Mundi. Di Candi Bentar pertama. Niki sisi jaba, sisi jaba luar. Wénten karya. Jagi karya, Ibu? Pancawali nggih. Malih pidan? Oh, ampun niki. Iya. Kita masuk malih ring jaba tengah wénten nak makarya. Niki palinggih sané wénten ring jaba tengah. Niki wénten ledé. Nggih. Becik pisan. Niki Candi Bentar ring jaba. Niki Kuri Agung. Ngranjing ring pura. Nggih, Jero Mangku. Nggih. Jero Mangku sampun siaga driki ring pura. Niki ring pura. Niki rombongané sampun malinggih sareng sami riki. Yuk, mulai. Kita Dayu Gita artis nomor satu paling depan. Dalang ada yang mana sih? Ya, itu dia yang satu. Sira durung wénten. Coba lengkap, Ki. Ada yang mulai. Iya. Sembahyangan jagi kekawitan. Iya. Iki paling sané paling tuas né wénten. Ki Méru, niki taler Méru, wénten Saluang. Niki malih Ki Méru. Ya. Jadi niki kawéntenan Pura Puncak Mundi. Ring Puncak Mundi, puncak tertinggi ring Nusa Penida. Ya. Terus driki menak standby. Siaga driki. Wénten pamedak nggih. Nggih. Tiang ten uning buka ibi sanja mriki. Kalih nak ten wénten mangku. Kénten tiang mabalik. Nggih. Tiang ibi lagi puan ke, wau tiang rauh semua kan, saking di Sanur. Di Sanur? 2 hari tiang di. Inggih. Kok negara itu, kena anu. Oh, di Sanur kan? Nggih. Sampun ya. Inggih, kénten. Nggih. Pamit, pamit ngiring. Nggih. Nggih. Nggih, kol kok nggih, pun terlatih ya. Ini ya. Ini dah yang mau ditumpangi sama tante nih kalau ke sini katanya. Ya, jos, jos. Ada yang isi kaca, ada yang nggak isi kaca. Ada isi kaca. Ada yang isi. Ah, tante nih, tante gitu ini. Sini, sini. Oh, nih, ini tante ini ada masih gini gitu. Nah, isi kaca pasti pilihannya tante. Ya dapat angin. Dip, cepat, Dip. Dip, cepat. Kuncinya mau ditinggal apa enggak? Di kantong, di kantong.